masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo itaalawas anapauluan. Caregiver, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agwalwala manan ni Sir Lister ije kwarto na, madam. Ha? Oh, makapasurun met day ta at tao. Adala nga rod sakit nan, kastapay ti ugali na. Kabutang ko nga sitgan ang mga nobarsakan nak itibasaw. Uno plato, madam. No agwala di ta kwarto na, bayan nyo laeng. Uray siyak kat awan pa'y respeto nan. Pagsasawan nakit din. Ay, kabutbutang, madam. No asitgan, agungat ladagos. Awan ti makaanos a nurse kan kuana. Tapapanawon na amin at ang danak ang mga sikaso kan kuana. Masurunak. May mayat sa no caregiver ti alaan nyo, madam. Barang iso ti makaanos. Kumusta ni Lester? Mangmangan ka di matlaay? Kanayon nga agwala. Awan makaanos a nurse kan kuana. Ay aywan nyo kumaa. Kasta lang ti reaksyon na tama de siguro ti marikrik na na. Rumbeng ka di pa'y nga agwala. Uray sana da tayo ti adda sakit na. Tagsak-sakripisyo tayo mat para kan kuana. Ha, kimaro ti kinasuplado na. Pasensyaan tayo no kimaro ti kinasuplado na. Manipo di dinamuan na nga da leukemia na desperadon. Apay kumaada tayo ti pangipapasan na iti marikrik nana. Basol tayo kadi. Maawatam kumamet ti kasasaan ti masakit. Di kawat la makasara kan iti trabaho, anak ko. Dalpas bunti caregiving iti TESDA. Ngam narigat samot ti makasarak iti trabaho. Adda imbaga ti gayem ko nang. Jay kaaruba ti bus na. Agkasapulan da kano iti mga iwan iti apo ti may sa abaknan. Adayo ka di day tabalay, anak. Iti may sa subdivision nanang. Jay akin kuka kano ti subdivision ti agkasapulan. Baknang dangarod ano kasta. Ako kwada ti subdivision ako nam. Nay, apay nga da kay ti asidag ti swimming pool insan. Amang ano maulaw ka kat may rarab ka rita. Amok kayat mo mat. Kayat mo ngamin na mabukudan dagiti sa nikwa da lolo kan lola. Uy, nalaing kalatamat taam mo minsan. Sayang mat ti kinalaing kan kinataar mo. At damat sakit mo a leukemia. Agyaman ka kit di Tasan asikatin addaan iti sakit. Imbaglakit din, tas saan na makaakar ti sakit mo. Ipanda ka kuman iti isolation room. Wano makwarantin ka kuma. Saan na makaakar ti sakit ko, loko? Apay, TB wano AIDS? Imbagpay ka dagi di sakit Tamabayag ti taning ti biyag. Anya? Di ta ka manlangan. Di manawan ti awanan bain nga agong. Apay ngamin anadaanak iti kastoy a sakit. Manong atapay abulan ti panagbiag ko. Anya ka di ti masapol mo? Imbaga ngamin ti gayem ko nga agkasapulan kayo kano dito iti caregiver, manang. Ay, da madam, ti makasapol iti caregiver. Sana siya. May sakmat akatulong dito eh. Kasta ka di, manang. Mabalin ka dito umay agapla iti bosyo? Ay, aguray talo kataktigay. Tasan pa'y arimwar ni madam. Umunag kanta kaduaan ka ijaayan ni madam. Agyaman manang. Imbag maanong samti agaywan iti masakit. Nakapsot. Ngam adaw ti saan ang makaanos kan kuana. Ano sakta ka sa pulak ti trabaho, manang? Ada kadwak, madam. Agaplay ka na wakas caregiver. Ubing ka ba'y? Manusam nga ta ti trabaho nga apaplayam.
Amangan no sumagmamanula nga aldaw mo kat agpakadakan. Maanong sakti trabaho, madam? Malaksid laang mo, agdangran ti aywana. Nulakat makaanos ka, dakkel ti itod ko kan ka akasweldom. No, makaanos ka. Ado ngamin ti saan anakaanos kan ko ana. Ikagumaak, madam. Naruama kitirigat, tamarigrigat kami. Masakit ngamin ti inak, katsyak ti pangnamnamaan na. Anya ti trabaho ti amam. Ulila akon iti ama, madam. Siyak ti breadwinner ako nada. Amom siguro met abasaan ti oras a panagtumar ti awir mo. Iso nga alaan kan. Itulod na ka ni Aiza iti kwarto ti aywanam. Agyamanak, madam. Intan iti kwarto ti aywanam. Sapay ko mata maanusam. Ikagumaak, manang. Kasapulan ti panakibagay, tapno agbayag iti trabaho. Sapay ko maaading ka. Anday ta ti ruwangan ti kwarto na. Muray ka talo katak. Asino tinangisagana iti sandwich ko? Saan anaimas, leche? Pati gatas, nasamit! Nasamit ka day, sir? Ay, sorry. Saan ko gaya marinamanan? Danga, inumam! Kunak no baby ti aywanak. Damulag mo't gayam adi na amot yar aramiden na. Hoy, babae. Apay asaan kung ammot aramida ka kunam, ha? Apay, asino ka? Trixie tinagan ko, sir. Siyak ti mangaywan kan ka. Kunak no baby itayan. Saan mo't gayam? Anya? Apay nga rod nga umisam ka, kasta. Mangin insulto ka kadi, ha? Just keka kadi! Ayan ti kabarbaro a caregiver. Maanusan na nga ta ni Lester? Bugbog kawan itay ni Sir Lester, sir. Ang mga no agawid manen na di na oras ti kabarbaro ang mga aywan kan kuwa na. Nalabit akasta, sir. Imbarsak naman ang titinimplak agatas. Mani po di dinaamuan na nga da sakit na. Nagbalin mo't na nakasjay. Di na siguro maawat ti kasasaad na, sir. Di na pa yun kaya't ti pa-confine iti ospital. Naita ti bindot na. Tiyan mo na kat sayang laeng ti pan naka-ospital na. Tamatay tumit laeng. Mabit laang tapidutot tinabuong abaso, sir. Kan punasak tinawaris agatas. Imbaglakit din tagatas. Saan nga isbo, sir? Isbok ka na. Apay, ubing amak isbok. Anyat ko nayo, sir. Saan ko anangag? Kukam tinangag mo. Makangagmat gayam titulang. Makasaumot gayam ti umal. Anya ti kunam? Umalak? Sinong batak laang matikunayo ang makangag ti tulang, sir? Kunak mat, makasaugayam ti umal. Apay, imbagak ka di ada kayo, sir? Rumwar ka man dito'y kwartok? Rumwarak at talaga, sir. Taibulang ko to'y nabuong abaso. Ngam agsubli ak tumatlaan. Agawid kan. Diyak kayat tikaskan ka. Kasapulak ti sweldo, sir. Iso nga anusan ka. Apay dayta. Anya dayta na buong. Baso, sir. Imbarsak namin ti apu ko yu ti gatas. Ta nasamit ka noonay. Pangaasim ata anusam ti apukok. Desperado ngamin. Ta di na pa yun kayat tiyag pa ospital. Nayunak ti sweldo, miha. Uwan, sir. Kasapulak namin unay ti trabaho. Tamasakit mat ni nanang ko. Kaya't mo asawan. Agasikaso kay ti masakit dito'y kat agsakit ti inam. Sino nga ti mga sikaso kan ko na? Ada kapsat ko, sir. Ngam ada baby na. Kan ada bukod da abalay. Ngam agkaaruba kami laan. Isupay tinangitalkak iti inak, sir.
Nabayak ka din akatulong dito, manang. Nabayagan na. Mano natawan ko dito eh. Sigod ka din akas diti ugali ni Sir Lester, manang. Ay saan? Nasingsingpat ni Sir Lester ngam ni Sir Larry. Ah, ni Sir Larry siguro dyan nakitak amagmag na iigit ti swimming pool. Idi kwan, napan iji lamisaan iti sirok ti kayo. Kas jay ti aramid na. Mapan uminaw mi sirok ti kayo. Adalat taarak iji lamisaan na. Ha? Agbartek kasta ka di, manang? Ay, saan matkit day? Saan na nga ipaturay ang mabartag tagungot ni Sir Claro? Anya ngay mo ti trabaho idi ni Sir Lester, manang. Pasaray sumurot ka ni Sir Claro. Tsaka mo no tultulungan na iti trabaho. Saan ko mat adamdamagan ti papananda? Kumusta kayo, nang? At titiginatang ko nga agas yo. Ay, naimbag man ta sinarungkaran na kanak ko. Ne, nagadumot ti ginaggatang mo nga agas ko. Wan, nanang. Amuyo, nasingpat ni Sir Claro. Nagpakadaak ta imbagak nga igatangan kayo iti agas. Ninayunan na pa iti sweldok, nang. Ay, imbag manan ako. No kastoy analamag, kumaro ti asmak. Kanti pa nagsakit ti sikat ko, kapo iti diferensya ti kidney. Saan nyo aliliwayan at tumarandag iti agas yo, ah? Saan mo, anak? Pasensya ka yun, ngam sa anak nga agbayag. Ang mga noda kasapulan ni Sir Lester. Agungat tumanan. Hello, Sir Claro. Itaman pa'y. Apay adiyo iyag ni Lester dito ospital. Desperado ti apok, doktora. Dinan kayat ti agpaagas. Tay subat lang amatay kanon. Kasta ti kapanunutan ti dadduma ani gatibo ti panagpampanunot na, sir. Ngam kamali dayta. Adang agwala no pilitan mi, doktora. Ituloy yulata nga ipatumardag iti agas na, sir. Wen, doktora. Talaga ka di asaan na maagasan ti apok ko? No maminsan, depende dayta iti pasyente. No tulungan na ti bagina, apay kit di na saan, sir. Sa balimat nga mi ni Lester, taawan panagtalak na iti agas. Saan mat katyakas na? Desperadon idinamuan na ti sakit na. Imbagamat ngamin ni Lucia. Maipanamnamak, sir. Maagasan ni Lester. Ay, babay. Rupat kwarta ka mat. Apay nga anusam ti desperado ang masakit. Imbaglaangan ti rupat kwarta, tagtrabaho, sir. Ngam ti papakpakan laeng nga awan trabaho na. Anyat ko nam. Tikonak, sir. Aramatag ti pigsakan sa lunat kong agtrabaho. Tapno mapakan ko ti bagik. Ken, maigatangak ni nanang ko iti agas. Nagadon nga imbagam. Pudnumot, sir. Saan nga agururay laeng iti manabtuog agrasya? Ah, sige. Dita kayon, sir. Pinanawan na kong ti sinalbag. Tangsit mo't na ita babae ah. Nagturit ka na nang ibaga iti kasjay ka ni Sir Larry. Kasanukot bastos mo't manang. Hoy, babae, kunakitin kanya. Sana pa imbaga arupat kwarta ka no. Kasano papanawan na ka? Nimot, Sir Claro, timang paspasweldo kanyak. Saan ka di, manang? Ngam naturay mat ni Sir Larry. Kasano kumaan naturay ngay? Ni Sir Claro mo tibak nang saan nga iso? Sa bagay. Ngam, isunto ti agtawid iti kinabak ng da, sir. Nang runa takas jay mat ni Sir Lester. Duada ka dilaang nga apo ko da? Wen, kan agpadadan nga ulila. Agpada mat anatay iti aksidente dagiti dadakkel da. Ha? Aksidente ko na, manang? Wen, nagkakalugan da kano iti kotse. Ngam na disgrasya ti kotse. Pati asawa na kat nairaman anatay. Ay, kastagayan. Ay, nagkas ang muton. Ta naggigiddan da iti aksidente. Kaasi daman. Kung akman, mutimanaw kan.
Anyapay lang ti araramidan ito eh. Saan mo ko maakagura amin a tao, sir? Amin a tao kat maaddaan iti sakit. Ngam saan amagasan ti sakit ko. Isungarod nga adda doktor, tapno tumulong ang mangagas kadagiti masakit, sir. Naagasan dakuman ti sakit ko. Ibaga dakit din nga chemotherapy kano. Isuntumot lang amatayang. Gasto kantuok tanasakit kanumat. Pagkwartahan dala ang ti tao. Nga maadamat makarecover ang makimo, sir. Ay na, kaya't mo kadi ako ko amin ni Sir Larry ti para kumakan ka, sir? Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Caregiver. Iti daytoy apaset, agwalwala ni Sir Lester iti kwarto na, ket awanti makaanos a nurse kang kuana. Gaputa narigat ti kasasaad na, kanayon anapong tutken saan analaka ti mga iwan kang kuana. Iti sabali abangir ni Trixie, may saan na ulila iti amaken breadwinner ti pamilyana, nagaplay akas caregiver tapno, matulungan ti masakit a inana. Nupay amo ni Trixie anarigat daytoy a trabaho, inanus na gaputa kasapulana ti sweldo, ken ti panakatulong iti pamilyana. Dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Naagasan da kuman nati sakit ko. Ibaga dakit din, ngagpa-chemotherapy ka no. Isuuntumat lang nga matayak. Gasto kan tuok, tanasakit ka numat. Pagkwartaan dalang ti tao. Nga maadamat maimbagan ang makimo, sir. Ay na, kaya't mo kadi ako ko amin ni Sir Larry ti para kumakan ka, sir? Anya, kukuha ko nam. Wan, sir. Isungag pagas ka. Adamat makasurvive ang makimo. Adda ka di pa'y namnamak. Magpakemo ak. Apay kit din nga awan, sir. Saan nyo nga orayan ang maidalit kayo? Rumbang nga agpaagas kayon. Agpanunot akpay. Anya ka di tinaramid mo? Ta saan mo't nagririyaw ni Sir Lester itangal daw? Pinagulimag ko na amanang. Iti kalabas ket basit lang abanag ket agungay. Agriyaw la adagos. Barang maalukoy ko nga ang paagas, manang. Imposible. Saan pa'y amalukoy dagiti bus tayo nga agpaagas? Diskarte laang day tamanang. Ngamnugid danam ti unget, ti panagong unget na. Ad-adda amarubruban ti unget na. Bilibaken ka. Naibusto pa'y ti anos ni madam. Gaputa kanayon na abugkawan ni madam. Iso ka di asan ang mapmapan ni madam iji kwarto ni sir? Nalambit Kasla dapay ket guran ni madam ken kuana gapu iti kasjay nga aramid na. Liniyawan na kayo kadimanan ni Lester, Lola? Oh, saan ako napapapan iji ayan na? Tadyak kayat manen ti makangeg iti riyaw.
nagbalinan abastos. Anya ko matibasol tayo, no? Da sakit na. Da tayo matan ti pangipapasan na itiungat na. Day tangarod ti pakasurunak. Kunan ni Lolom amaawatan tayo. Ngam no kas jay aryawan nak. Ha, makapaawan ganas. Ay, no siyak. Diyak may turod ti mangriyaw kada kayo, Lola. Kayat kayo ngamin. Day takat ti kayat ko ken ka, apo. Saan akas ken ni Lester akanayon nak aryawan? Apay akas lamay kulkulang ka dita. Naggapuam ka day. Nagnaak iji-igit ti swimming pool manang. Didak nakita da Sir Larry kan madam. Apay kumano dida ka nakita. Nangag ko ngamin ti saritaan da. Madlaw ko apas pa sa blugan ni Sir Larry ni madam. Ngam, padaksan namat ni Sir Lester. Madlaw ko mat amaragsakan ni Sir Larry, idi masakit ni Sir Lester. Masirok mo ka din o anya ti makagapo, manang? Narigit ti agsasao, ngam gapo siguro iti matawid da sa nikwa. Kastamot ti madlaw ko, manang. No, kumatakayat ni Sir Lester ti agpa-confine ni hospital. Idi pa'y nga ibagbaga ti doktor na nga madima ngamin ni Sir Lester. Mangan kayon, sir. Ta orasan ti panagtumaryo iti agas. Maulawak manen. Bayan na ka maturog. Agnanayon ko madaytoy at turog ko na. Maulaw kayo kunayo, sir? Imandar ka di manan titulang mo. Di nagkasasaw ko nak. Tamaturugak. Nan, dapadapan kayo man, sir. Ay na, nagbara kayo, sir. Mabitlaang, tainak mga laiti panglabar ko kada kayo. Apay na itaplangkana. Ipanmunsamat di ta kwarto ni Lester. Uwan, sir. Labarak tanabara ni Sir Lester. Kasta ka ni? Umay ko man kitaan. Intayon, sir. Pakanag ko ma. Tadya pa nagtumar na ti agas. Ngam di namat kayat ti mangan. Idi dapat nabaramot gayam. No apay nga minal di nakayat yagyan ay hospital. Kagura na ti doktor. Numabalin kat paayaban tayo kumati doktor ditoy, sir. Amano din na kayat ti agyan iji ospital. Inaramid ko ididaytan. Ngam ad-adda anagwala. Oh, apay akas tatilangam anaggapu di takwarto ni Lester. Oy, kasano ang matulungan tayo? Kat di namot kaya nga asikasuan ti nurse mo no doktor. Awan mabalin no disuruten ti pagayatan na. Apaya di mo'y kagumaan nga lukuyan. Amumat na makumikumaki ti ado at trabaho. Anya pa'y apanangalukoy ti kayat na. Ha, bugkawan naktupay. Urayan tayo kadilatan na may dalit. Basta jak kayaten ti mabugkawan. No di nakrespetuan, makaammon iti bagina. Apay kadi akasta ka. Nakurang ka iti pan nakaawat. Masakit jay tao. Isa rumbang nga awatan ti kasasana. Apay nga inyo nagmo dito'y kwartok tipungan kan ulas mo. Makikaida ka kadi kanyak. Ha? No way. Di ka kaya takaida, sir. Asikaswan ka laang, taaman ngamin no agkumbulsyon ka. Apay nga min apakadanagam ti mapasamak kanyak. Trabaho laang, sir. Agtalagkak mutken ka, ta amok adinak dangran. Ta saan ka mut alyon, wano tigre, saan ka di? Anya? Mauyong ka babae. Makamu ka man langan. Wow! Nagtaer ka mo't gayam na umisam ka, sir. Ngam, naugong-ungat ka, kasla ka na iyaw-awan aburangan abakus. Anya aburangan abakas. Si kamat. Iso saan ka nga agong-ungat kan agririyaw, sir. Tapno saan ka nga agbalin aburangan abakus. Hello anak ko, kumusta kan dita? Nasaya atak mo dito, inang. Da kayo kit di, ah.
Kumusta nga iti marikrik na ayo sakit yo? Samot asimro ti asma kan sakit ti sikit ko. Nasayaat mo't nga rod no kastanang. Diyak pa'y ngamin makaawid. Tagurigur man ni Sir Lester. Ne, apay adida ipan ija ospital. Padasat tumanan nga alukuyan Baran no kayat na ti agpa-ospital. Amom nang. Imisang mat na minsan idirinabak ko. Kasta ka di anak ko. Makatulong iti masakit. No idayaw mo met sagpaminsan. Makita kat kaslamayat itatirik nayo, sir. Kaya tyo kadita ipan kayo iti hardin? Agtugaw kayo iti wheelchair? Ibagadan to pay kit di abaldado ak. Duag tugawak iti wheelchair nga idurduron ti sabali. Apay, baldado kadilaang ti ag-wheelchair? Saan, sir? Uray dagiti masakit, adi na kayat ti mabignat, ngam kayat na ti makalangab iti presko nga angin akas kada kayo, agusar iti wheelchair. Nabayag nga agpaiso ajak napnapan di tardin. Iso nga rod nga ipan kayo, no nabayag ako nayo, adi kayo napnapan, sir. Amang numayaw awan kayo pay, gapu iti kabayagnan. Mauyong ka talaga. Ala, mapantaman langan. Ne. In kay samot ag-date dita swimming pool. May rarab kayong agpadpada dita. Dakas ka din no ipasyar ko ti pasyente, sir. Da kayo nga'y, ada ka di mat ka-date yo. Papay adamagam no daka-date ko. Da kayo mat ngaminti mo na nang ibaga iti date, sir. Nagkuyog kayo ngamin arimwar. Sigod kat saan arumrumwar day ta pasyente. Tawan mo't ngaminti manakam ang mangkadwakan kwa na nga agpasyar, sir. Adda di ta ti mabalin, ngam awan samot nakam na, tadi na pa'y kadwaan. O sige, sir, panawan da kayo pa'y ditoy. Tumira. Kasano nga tati pa ng balas ko iti day ta papay. Kanayon nak nga insultuan. Nabayag ajak rimrimwar ditoy. Manipod na awananak iti ganas nga agbyag. Adda aklatan iti kwartok. Banag adakkel akam maliyo day ta, sir. Uray anya ti sakit amarik nga tayo. Addalat ta pagpatinggaan ti amin. Dayta nga rud apatingga ti ururayak. Tapno agpatingga kan ti sakit amarikrik-nak. Kasano kumamot ako na yung agpatinggan ti sakit amarikrik nayo, sir. Siyempre. No awanak ton. Di awan mo tanday ta amariknak asakit. Ay sus, kamalimanan day ta na sa uyo, sir. Kasano kumamanan akamali ako nan. No nagsagana kayo kabayatan ti panagbiagyo, langit ti turungin nyo. Sigurado nga awan sakit kan liday ijay. No di kay nagsagana, saan ka di asakit kan tuok ti pagturungan ti kasjay? Iti impyerno ti kayat masawan. Kasano ti panagsagana, tapno langit ti pagturungan. Kabutang kulakit di ti impyerno. Nakita yung kaday na Sir Lester kan Trixie iti asidag ti swimming pool, madam? Anya, da Lester kan Trixie kunam. Rimwar ni Lester iti kwarto na. Naka-wheelchair ni Sir, madam. Idurduron ni Trixie. Anya ti kayat asawan da ito'y. Sigod kat kaguran ni Lester no ibagak arumwar iti kwarto na. Uray siya kat mas daawak, madam. Saan pa'y una yan nga agririyaw ni Sir Lester? Adda nga ta magic dayjay at Trixie. Majay ko na yung, madam. Kasano ko man? Apay anakarupangit ka diti lamisaan iti igid ti swimming pool. Kasano nga tati pa ng balas ko iti day a caregiver. Apay abalsam.
Anya ti inaramid na ken ka. Maminduan ng ininsulto nak, Lola. Kasano ti pananginsulto na ken ka? Iti damo, kunana nga imbag kano ti ropat kwartang adda trabaho na, ngam ti agur uray iti grasya ang manabduog. Banag apod no, saan ka di? Anya kuma tinasayata pagbanagan ti tao nga awan trabaho na. Sige, panawan ka pa, itaad da aramidag. Na. Sinalbag. Awan samot tanti umayon kanya. Nadya ba ta caregiver ti inayunan na? Payakas jeti sa una. Adatan di ti kwartong, sir. Kumusta ti Riknam ang naggapo ijarwar? Kasla nakaginawak ang nakalangab iti preskong angin. Kasano kat idi maamuan yu ti sakit yu, kinagura yung samet ten ultimo angin. Tanya? Kasano kuma a kinagurak ultimo angin? Kasano kat di kayo matrumrumwar, no ada makisarita kada kayo, bugkawan yu matadagos. Diyak manam mo. Dua pa yakas jayak iti karlabas. Saan kayo ngamin ang maawanan itinamnama, sir? Agpaimbag kayo ket di. Kat agsagana kayo, tapno maikari kayo iti langit ako nada. Kasano kuma ti panagsagana ka kunam? Kitawan nyo titulong kan kaasi ti Diyos. Agpaagas kayo. Kalpasan na, agaramid kayo iti nasayaat, ama kaay-ayo iti Diyos. Hello, Lester. Itaman pa nga imawag ka. Naibos mo ka din, dagiti agas mo? Doktora, mabalin ka dito may ditayan mo. Nabayag adyak na pandita. Iti anyaman nga oras. Silulo ka ti ospital para kan ka. Idi pa'y kumangay naramid mo dayta. Umay kami intun bigat, doktora. Ket, sorry. No adda madingayin sa usawang ko idinaudi nga ipapan ko dita. Awan kanya kung dayjay, Lester. Maawatak tinarik nam idi. Isoan na ibagam ti kasjay. Ala, umay kalatta diti ospital. Or orayan ka, Lester. Nakapulas kayo mat, sir. Papanan nyo? Yung kamutan nagpales, tayo tag date. Ah? Kartangam. Date? Amuyo ka diti sasawan nyo, sir? Ay, imposible. Asaan alimpyo ti utak yo? Di ka man lang marabakan. Mapantay di ospital. Ay! Amumot gayam ti mangrabak, sir? Kunak no agbog laang ti paglaingam? Kinapudno na. Aduda kiti banag ang nasursorokan ka. Caregiver ka at talaga. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Caregiver. Tinapalabas apaset. Nagbalin ang nasungit ken nariribok ni Lester, manipud idi na amuan na nga, adda sakit na. Maragsakan ni Larry iti kasta, akasasaad na. Iti sabali abangir, marigrigatan ni Trixie, isu nga nagaplay akas caregiver iti balay ni Lester. Papagayam, dunggeg iti agtultuloy asaritati caregiver. Mabalin kadi a mabaliwanti, puso ni Lester gapu iti kinaanusken kinamanagayat ni Trixie, wenno ad-adapay arumang IT panagungot, panagbuting ken panagdua-dua iti aglawlawda. No sika koma ni Trixie, agtalinaed ka, kadi iti kasta at trabaho uray no kanayon nga adda pa nakaibabain ken riribok. Ibagam kada kami iti comment no aniya ti pagpilim. Wenno no addamet kapadasam a kapadana daytoy. Ibingayumet daytoy kadagiti gagayem wenno kapamilyayo tapno makadanonda met iti kasta asarita a nagtaud iti biag ken panaganus. Ketno kayatyo pay a maamuan dagiti sumaruno a mapasamak. Ag-subscribe kayo iti Ilocano Drama Masakbayan Channel.
Ti Masakbayan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Di ka man lang marabakan. Mapantay di ospital. Ha? Ay na, among gayam ti mang rabak, sir. Kunak no agbugkaw laang ti paglaingam. Kinapudno na. Ado dagiti banag ang nasursurukan ka. Caregiver ka talaga. Imbag man, tay magsap di tautak yu dagiti banag anasayaan. Orayan na karod, sir. Inakbiit agpalas. Napagbalbaliw mo ti pan nakadismayak iti biyaga. Saan nga min arumbang asayangan nyo ti biyagyo, sir? Apay nasapa ang nagungur ti may sa adugan. Asino tinasapa pimanaw? Saan ko nga mo, sir? Adakmat itay ije kusina. Kunakno da kayo. Ningatalari tinangirwari ti logan? Inakitaan ije kwarto na no awan ijay, sir. Sige, no awan ni Jay. Kaawatan nga iso tinangaramat iti may sa adugan. Mabit lang, sir, tayo nakitaan. Naglokon. Kaawatan nga inayaban na ti driver. Kapilitan na siyak ti maneho iti kutsek no rumwara. Nabayag ka din day taas sakit yo, sir? Saan mat? Kanayo nakakaslan na banog. Nalakak nga gurigor. Intun kwan. Agdaringunguak. Apoy adi yung sinigot pa iti. Napnapan kamin idi. Diyan makita da sakit ko. Isot agasan da. Diyan makagapo. Di na pa'y maduktalan. Kasano nga roti pan nakaduktal da, sir? Idi ado tilimitam iti kodil ko. Kan kanayo nak nga agdaringungo. Nasakit dagiti susok ko. Kat impalaptes dati darak. Kat iji anamuan nga dagayam lokimyak. Kat ijay kamatan asin mo ko. Adapay mo tremedyo na dayta. Intuloy mo lat ako matinagyan iti ospital, sir. Chemotherapy ti imbaga ti doktor. Among, sir, adun ti amok anak pakimo. Kat simaya at ti kasasaad da. Survivor da kunak man laengan. Naibag-abigat yo, doktora. Ulitak ti agkid daw iti dispensar kada kayo. Naimbag abigat mo, Mat. Di nagpagdanagan. Naawatak ti nariknam iti. Iso nakaisawang ka iti madi. Agyaman iti pan nakaawat yo, doktora. Umanugutak iti insingasing yo nga agkemoak. Okay. Nasayaat mo kasta. Kapilitan nga agyan ka diti ospital, tapno mabantayan ka anaimbag. Umanugutak ko, doktora. Sa nabale, tada caregiver ko analaing kan nasayaat. Caregiver? Kunak no girlfriend mo itayan. Nakaturog mat ni Sir Larry ije kwarto na, sir. Nakaturog ko nam? Aldawan na. Anya ka di ti pakariribukan nyo ditoy. Apay no nakaturog ni Larry. Napuyatan man nga tan nagbuya iti TV ije kwarto na, Adda ka di parikot. Apay akas lang mariribukan ka, klaro. Nangag ko ngamin ti ungor ti may salugan. O sino tinangaramat? No danilari ako na ni Aisa. Sige, tawagak ti driver. Masapol amaamuan tayo no nangipanan na itilukan. Apay nga inruwar na. Tapno maliklikan ang mapanti cancer cells iti utak kan dori, ijay dori iti pangitudukan tayo iti enthratecal chemotherapy. Iti dori ti pangitudukan nyo, doktora. Apay akas la kabutang mo. Saan nasakit? Mabayag ka di, doktora. Saan matket di, nga aganos ka? Ta saan ang maminsan ang maarami daytoy? Maulit pa'y,
Depende, no. Kasano ti pa nang accept ti bagim iti agas. Sige, doktora. Agano sak. Damat nagungor alugan di tarwar. Napanan nga ti driver. Awagam ta umay dito day ta driver. Apag inaramat na tilugan adi na impakada. Ayan gayam ni Trixie. Apay nga awan ditoy. Awan mat ije kwarto na. Tanasapaan na pan iti kwarto ni Sir Lester, madam. Imay ka din nangalay ti kanan ni Lester. Saan pa'y mat, sir? Ni, itaman pa'y. Kat sigud mat amasapa nga umay mangala. Tapatumaran na amasapa ni sir. Apay ngay. Ay, mapanak man iti kwarto na. Hello anak, kumusta kan dita? Ada kami ka ni Sir Lester dito ospital nang. Sa anak manan ang makaawid pay. Sino ti na ospital, anak ko? Saan ka di asaan akayat ni Sir Lester ti agpa-ospital? Naalukoy kumatlaan nang. Madamapay ti ado a laboratory test kan kuana. Sakbay ang maisayang katiki mo. Kasta ka de. Ay nagadumagayam ti kasapulan. Wenang, kasapulan akitaan dapay analaing, no awan aberya sakbay ang maisayang kan. Ay, sige pa'y narod nang Sapay ko mga road ta maimbagan day tabos mo, anak ko. Bye! Apay ang nagdesisyon ka nga imay dito ospital, adi mo impakaamupay kada lolo kan lola, sir. Nauna ak tinagbayin. Takanayon dak idi akong binsiran nga agpa-ospital. Ngam adutin sawsawang ko kadakwada amadi. Hay, pagmadyan na ngamin ti darasudos no maminsan. May mayat maglaang nutong palan ti pamagbaga dagiti nataengan. Mas dawak nga rod. Nuapay asika asaan ang nataengan ti tinumpal ko. Agpapigsa ka nga rodan, sir. Tapno daras ang maisayang kat ti umuna nga stage ti kimom. Anyan to nga tati ko na anda lolo. Numamuanda nga da akong dito ospital. Masapol nga ipakamok daytoy kanilolom. Di na matgayam amo nga may ka diti ospital. Adda kada kayo dayta, doktora. Anya ka diti bilag ja caregiver mo? Taiso titinungpal mo ako nam. Diyak man mo, doktora. Idida mo. Uray pagsasawak kat ikat katawan namat ngamin. Nakita kan kwa na, ti uray kasano ti rigat da iti biyag, kat naragsak lata kasasao. Numaminsan, datayo at tao, kat lahisan tayo ti marigrigat. Idinto ta ni Apo Jesus, kat imay diti lubong ang nagbiag akas marigrigat. Kat saan ang nagnaad iti palasyo? Iti pa'y kulong dagiti dingwan tinakayanakan na. Saan kat nga iti ospital, wano dakla balay. Husto tako nam. Awan pa'y doktor. Wano nurse anang asikaso ko ni Santa Maria nga inana. Hello, doktora. Nakaawag kayo, man. Masapol, akasaw kayo maipapan ka ni Lester, sir. Imay diti ospital, adiyo ka no ammo. Ada dito ospital, doktor? Wan, sir. Ado ti may sayangkat a laboratory test. Kasapulan ti permayo. Sakbay ang mairugi ti umuna a session ti kemo. Umayak adagos dita, doktor. Uray saan kayo unay nga agapura, sir? Ta saan analpas amin ang proseso ti laboratory test na? Oh, agyaman ako iti impormasyon nga inted mo, doktora. Bye. Apay amatartaranta ka. Ada samad kinasaom iti cellphone mo. Ni doktora, inyawag na. Ngadda ka nun ni Lester iti ospital. Kaawatan nga impanti caregiver na. Serious ka din, Lolo? Abang awan po ng impanti caregiver. Isaan na idano na iti ospital. Oh, dita kayon. Mapanak iti ospital. Oh, amang ano critical, Lola. Amang ano saan na madanon ni Lolo.
Anya ti kayat mo asawen iti saan amadanon. Ialis da iti sabali nga ospital. Ang mga nalipatan ng timangas, ti kayat ko asawan. Saan mo't siguro? Nagkintayag iti imbagam. Nabit pa yan nakitak. Ngayon serrek da dya caregiver ti panglabar na. Tanabara ka no. Ngamita, amangan no nalamiisan. Imbag na nakaumay kayo, sir. Medyo nakapsot ngamin ti pasyente, kan medyo adagurigor na. Saan may nga amo nga imayda dito'y, doktora? Marigatan siguro. Iso nga imayda iti caregiver na. Mayat matket di ti resulta, dagiti laboratory test na. Orayan tayo laang ang maimbagan ti gurigor na. Kan papigsaan tayo pa'y, sakbay ang maisayang katikemo, sir. Kunaklakit din no critical. Iso nga'y manugot nga pa-hospital. May remedyo tayo, sir. Kasla, binaybayan na ngamin ti bagina. Naawanan ngamin iti namnama. Idinaamuan na ti kasasad na. Negatibo ti panagpampanunot na. Rumbang akabayatan nga umang-angas ti tao, adalatanam nama, sir. Kan maminsan, iti tao, di na kayat ti agpakita iti doktor. Bayat akabaulan na pa iti sakit amarikrik nana. Wan nga rod, doktora. Kat sa laag pa doktor, inton talaga adinan kabaulan. Ngam, kimmarkaro mat gayaman ti marikrik nana. Wan nga rod, doktor. Kasta ti bagbagami kan ni Lester. Mangan kan, sir. Aros kaldo tin sa ganak akanin nyo itabigat. Mayat nga taday takanyak. Dayta ti in-recommenda ti dietitian mo, sir. Adamot karni ti manok alaok na dayta. Katsika. Apa adi kam mangan. Di nakpagdanagan, sir. Sumrak amin ataraon kanya. Pwera laang no nabangsit. Sika talaga. Oray anya nga oras, manganak. Ta sa anak mat kagtumtumar iti agas. Napigsa daytoy a tao, sir. Ay, pumigsa at tulaan. Makitam. Karitan ka, sir. No pumigsa ka, agduelo ta. Saan kayo kadi amapan iti ospital, madam? Sa anak doktor. Ti doktor ti makatulong iti masakit. Mapanak iti ayan ti negosyo. Patag ti negosyo na ti apo ko na. Anya ti imbagam? Saan ko anangag? Ay, tikunak, imbag pa ni Trixie. Taimpan na ni Sir Lester iti ospital, madam. Anya ngay ngarod ti gungguna na amatangtangdanan. No di na aramidan ti pagrebengan na. Bilibak mo't kunkwana, tanakaanos iti kasjay kabayag. Gapo, tanangato ti sweldo na. Ngem no na baba, masiguradok api manaw mat akas kadagiti daduma. Nangagkutim bagam ka ni Lola. Apay, anya lang una ti pagbilibam iti dadya caregiver. Bilibak taisaw ti kabayagan anang asikasaw ka ni Sir Lester. Impan na pa iti ospital. Diyo ka di mapankitaan ti kasinsinyo, sir. Nambarak ko Maakaran aktupay ti sakit ay iti adda iti ospital. Dakpay kahit agsakitan niya. Nagkakasmatan da ito yung tao. Awan duman na kanilula na. Awan bibiyang da iti masakit. Ay, anya ti kunam. Kas laki mo ti manok na tangiwat mo ngagtantana botob. Anya ti magam, Napan kayo kadimot iti ospital, Lola? Naira na nga ado ti pakakomiko makita. Sana bali tadamot ijan ni Trixie. Sa bagay, doktor ken nurse ti kasapulan ti pasyente. Saan kat ati mapanagbisita? Daytamot nga rod ti imbagak ken ni Aisa. Idi dinamag na numapanak kano ija ospital. Manakibiyang mo't na diya katulong. Hanggang kasanungatan nga agpaiso ni Lester. At dangatan namnaman na. Amang ano awanan, Lola.
Sika no makalagip ka amapan mang bisita. Sir, umaydan to kanon i-insert ti umuna a session ti kimong. Sapay ko ma. Tamayat iti bagik ti agas. Ang kasanon no saan? Ikararag tayo sir. Kan dinamag ko no kasano kabayag ti agas nga umunag iti bagim. 20 to 30 minutes kano, kuna ti doktor. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Caregiver. Iti daytoy apaset, tinulungan ni Trixie ni Lester amapan iti ospital tapno maagasana. Nupay adu dagiti saan nasayaat nga ugali ni Lester na awatan ni Trixie ti kasasaad na. Kabayatan dayta saan na nagustuhan ni Larry ti panakaasaydeg ni Trixie ken Lester isu anang grugi ti panagbinusor. Iti maysa nga aldaw, ada nasarak ni Trixie, iti silid ni Lester, anakaskas daaw unay. Papagayam, dumngeg iti agtultuloy asarita ti caregiver. Daytoy ti drama tayo ti masakbayan. Aniya nga ta tinasarak ni Trixie iti silid ni Lester. Mabaling kadi adaytoy ti mangbaliw iti amin ama ipapan kadakwada. No, si kakoma ni Trixie, agtultuloy ka kadi at tumulong, weno agrugi ka nga agduda iti amin ama ipakpakita ni Lester. Ikomento ti kapanunutam, takayat mi amaamuan no aniya ti aramidem no adaka iti daytoy akasasaad. No naurnos ken na ay ayatam daytoy nga istorya, i-like ken i-share yo daytoy a video tapno, adupay ti makadenggeg kadagiti kasta asarita. Ketno kaya pay ti sumaruno a pasamak, ag-subscribe kayo iti Ilocano Drama Masakbayan Channel. Ti Masakbayan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Sapay ko ma. Tamayat iti bagik ti agas. Kasanon no saan? Ikararag tayo sir. Kan dinamag ko no kasano kabayag ti agas nga umunag iti bagim. 20 to 30 minutes kano ko na ti doktor. Diyos ko. Sapay ko ma. Tamayat ti resulta na kanyak daytake mo. No addaman tao ang maikontrakan ko na ti agas, manmano sir. Awan ti kasi ti padasan, tapno maimbagan kayo. Kasanon. Nujay ko na maman-mano. Kat may saaki jay. Ha? Apay? Mabuton ka, sir? Kasla asino ka nakaungungat idadda kay di balayo. Itatama isayang ka ti panakaagas mo? Kabutang mo? Anya nga tatipang balas ko kanit Trixie. At dapat kami ni hospital. Bambantayan na di inutil. Na, agsasaw ka matamaymay sa Sir Larry. Ha? Pirdi sa mataulam. Adda ka dita? Nangag mo, timbaga? Anya ka di dyan bagam, sir. Ulitin nyo man. Apay ko mga ulitak nga eh. Para kanyak lang na dyan. May kakit din? Ingkay dyan. Ay, saan ka day? Ano agsasao ti tao amay-may sana kat ada di prinsyana, sir? Di mo man disturbon ti panagpampanunot ko. Tada sol-sol barak. Sulbaran. Ibagam tatulungan kayo amang sulbar, sir. Siyak lang ti makasolbar. Panawan nakit di ditoy. Di nakdisturbon. Sige, panaw! Bantayan nyo ni Lester. Ipakaamuyo amin kanyak amarikrik na kabayatan ti kemo na. Matungpal, doktora. Ang ada ka di posibilidad asan anasaya at ipagbanagan na? Adda ngamin dagiti tao a sensitive launay ti bagida iti agas. Di tay amono kasta ni Lester. Ha? Kasta ka di, Dok? Sige, kaduak ti nurse, aging gaamalpas ti kimo na. Saan nyo apampanawan tapno maibagayo adagos kanyak? Noan niya ti ibagana, amarikrik na. Uwan, doktora. Apay Kaslan duha ti panagkita ka. Kaslan duha mat ti nurse. Duha ti Trixie ang makita ka. Mabit lang nga ron, sir. Tayo ibaga ka ni doktor. Di ta ka pailaang.
Saan ka bumangbangon? Imbag lakit din. Tanaanos ni Trixie a caregiver ko. Apay nga medyo mawalawak. Madinsamat itibagik ti agas. Saan kumatyos ko? Kasyan na kuma. Kumusta ni Lester? Apay pinanawam? Kunana nga min akasla agdwa ti makita na, Dok. Sige, tama pa nakijayan na. Ngam awan pagdanagam. Inino tong agsubli iti normal ti panagkita na kadag iti sumaruno akemo na. Talaga ka di akas di ti makimo, Dok? May salaang kadag iti side effects day chay. Ngam saan nga iti amin a tao amakemo? Kastagayam? O sige, umunaak nga rudan iti ayan na, Dok. Ang mga noda masapul na. O sige, ta sumaruno ak matlanggan ka. Ang nakamat dito yung koridor. Kumusta kayo dito ospital? Kalkalpas ti kimo, sir. Agin ina na ni Sir Lester. Inawagak laang ni Nanang, tawan signal iti uneg. Mangmangan ka di matlaeng ni Lester? Uwan mat, sir. Ngam, idi madamatiki mo na, ibaga na akasla agdwa ti panagkita na. Ngam, kunamot ti doktor, nga agsublin tumatlaan kano iti dati. Sapay ko ma, tadanam nama amay bagan, babaen ti chemotherapy. Day tamot ikarkararag ko, sir. Pagyaman akiti panang kumbinsim kan kwa nang hospital iha. Maasya na kamin kankwana, ta desperado launay, sir. Agpupudot akanayon. Ikat katawak laang makas di nga ang pungpungtot. Huwag nga ron. Si Moko pa yan ni Lucia amang ibagbaga ang mapanda iti ospital. Kumusta ti Marik na kalpasan ti kemo? Kasla nabanugak lang, Lolo. Kunamot ni doktora. Agagangay ka no, iti makemo. Agpaimbag ka nga ron apok, ha? Awalan ti kadkadwa ki di opisina. Apay adiyo ay aban ni Larry. Tapno makasursuro, Lolo. Narigat nga isursuro na dya tao. Kulnet. Sabali, tiyar aramitin na. Sadot mo't ngamin na nag-adal. Makapa-stress. May imbaganak ko mga rudan, Lolo. Tapno may kayo tulungan. Tulungam ti bagim, apok. Adamot lang kan kalay ta. Tapno agimbag ka. Kasta nga ron ti bagbaga ni Trixie, Lolo. Mangiluto kay tinaimas ataraon, taing kabalunan da Lester ken Trixie. Matungpal, sir. Ay, kumusta ka din ni Sir Lester, sir? Nalpasen ti umuna a session ti chemotherapy. Kasta ka di, sir. Damag ko nga agkalbukan o ti makimo, sir. Pudno ka di? Well, wada man saan nga agkalbo kat manmanulag. Agnanayon ka din akalbo, sir? Saan mo agtubon tumatlaeg. Ay, kasta gayam. Kunaklakit din no agnanayon akalbo. Agtubo magayam. Nagbanglon na tayo luto. Anya ka din ita? Ibalon ka o kada Sir Lester ken Trixie da ito'y, sir. Anya? Ibalon mo amin na tayo luto? Isumat tibilin ni sir. Hapay pa lang kami nabalunam. Kat saan mo't lang ang makapangan ni Lester? Nadya mo lang caregiver kimangmangan. In kayo ibagad ay taken ni sir. Sumat tibilin na. Kaya't mo ka day ta ibagak day taken kwa na, sir. Di ka kararamin. Ang mga napagawidan ka di na oras. Apay kumapagawidan dak, sir. Da kayo ka din ti mga ramid ka dagiti trabaho? Tilokon. Apay, anya ak, katulong? Usarang mamatautak musika. Nagmayat-matan ti kwartuyo diti ospital. Adda TV kan sofa. Private room namin, manang.
No di tawad, awan. Adu pa'y akama ti agiin na si Dag. Nakaturog mat ni sir. Di nakakadiririyawan ditoy. Saan mat manam? Di pa nagriryaw na idi balayda kat bunga ti kinadesperado na. Kas tagayam ti kunada a desperado a tao. Tila iramraman na bugbugkawan. Pati siya, kat binugbugkawan na. Kung nangarodan ni Sir Claro, awatan tayo ti kasasaad ti masakit a tao. At na nga tabirtud mo, ta pinagbalbaliw mo ang namin pinsan ni sir. Unay katabirtudan manang. Awan ti birtud ko. Hello anak ko, adda kayo kadipay dita ospital. Wenang, ano sa nyo pa'y basit no saan na ka makauawid Saan ko ngamin ang mabali na panawan ni Sir Lester? Kumustaan kayo laeng mata, anak ko. Kasano ay mat day Taiwan mo. Barang sumaya at tunang. Nulakat mayat iti bagina ti agas, nalabit ang maimbaganan. Mabalin mat gayam ang maimbagan ti kasta a sakit. Kunaklakit din nusahan. Mabalin ang maimbagan nang, nusurutan na lakit ti amin nga ibaga ti doktor. Kasta ka de. Ala, sige pa yung arod anak ko, tagin anaka. Bye. Saan kay kadipay anak pa ni di ospital, Lola? Anyat gungguna na nga je masuswelduan a caregiver. Maulawak ang makaangot ka nagiti agas ija ospital. Pati ti katulong kat imbaon ni Lolo anapan namalon. Apay anapan pay lang ijay dayjay nga Aiza. Dua dakit din ija ayan ni Lester. Huwag nga rod Napanla ko magimatang na di at Trixie di restaurant na. Adamot asida ga restaurant ijay. Mas daawak mo't iti dayjay a klaro. Makapasuron. Apay nga imbaon mo payla ni Aiza iti ayanda Trixie. Anyat gungguna na adakkel ti sweldo dayjay a Trixie. Mas daawak ka. Apay nga adayo tiriknam iti pudno nga apo ko ta. Idin to ta asidag ka iti peke nga apo ko. Anya ti kayat mo asawen iti peke nga apo ko. Saan ko mga ibaga na ito'y tamok ti madi nga ugalim nga mapilit anak. Mati kawak iti ibagbagam klaro. Lawlawagam kuma. Idinagyan ti anak ta akadwa na ti asawa na ijay Cebu. At dadi ta ammo ang napasama kijay. Anya dayta ang napasamak. Kunada ang naganak da. Ngam adda nakitak iti papeles da iti agasawa. Idinagidanda ang aksidente. Anya dayjay a papeles. Kita man klaro. Imbag ta simmangpet kan si kaakatulong. Ingkagluto ta mabisin akon. Ay, wan sir, mapanakon. Inununam kit din dagi awan serbin at tao. Ngam ti tao nga dadi ti balay. Awan sirbina. Apay nga awan sirbina ako na ayo, sir. Awan ka di ti sirbi ti kasinsinyaw. Ada ka di pa serbe ti may nga inutel. Masigurado kada di Trixie ti mangan iti imbalon mo. Tasan mo't ang makapangan ni Lester. Mangan kayon, sir. Naimas to imbalon ni Manang Aiza. May gayam ni Manang Aiza. Anya ka di day tayong balon na. Basta, naimas daytoy, sir. Imay itay nakaturog ka. Sige, mangan kan. Tadji pa nagtumar mo pa iti agas. Madamdama, umayton iyag ti nurse ti agas mo. Agiddan tangarodan na mangan. May mayat, no adda kadwa mangan. O sige, ngam ikarim akaadwam ti kanam tapno mga anak mat. Anya, pinaduan tayo iti kanan. Uwan. Basta, kanam amin nga ikabil ko iti plato kan malukong mo. Di naksauran. Amangan mat no kargaam, ti saan ang malayaw ti kabalyo. At
Data ti kunkunak a papeles. Basam, tapno maamuam tinabayagan a palimad ng itiagasawa. Adoption paper na ito eh. Kaya't asawan nga ampon laang ni Larry. Sana pudpudno nga apo ko ta. E dinaluktalak na ita. Saan ko nga magbagakan ka? Takasimat ni Larry ta ubing dapay ide. Jakla impagarop. Isu idi ti adda nga inasasikasok tamasaksakit idi. Angam ita tanimot Lester apudpudno nga apo ko ta ti agsaksakit. Jakman lain kan kano. Agbali mo't siguro ti soron mo ka ni Lester. Iso, ti pudpudno nga apo ko ta. Ngam siya, impatag ko lata ni Larry, daawan basol na iti pasamak. Anya tinaramid ko. Kaasimat ni Lester nga apo ko. Ada na panan ni Aiza. Iso asikaman ti ibaon ko amang gatang kadagiti inlistak. Anya ka rin na kita, Lola. Kita day ta inlistak. Amumot siguro ti panggatangam kadagita. Agduduma mo tanat-natang kan protas na iti nakalista. Huwad. Ingkan, taikan ka iti igatang mo. Saan kan nga agreklamo? Apuraem, tadapay papanak. Ang adda papanak ita, Lola. Urayan yon ani Aiza. Taison ti baon nyo. Italaeng nga ibaon ka, Larry. Kayat mo ka di kan ik-ikan iti kwartam. Awan lang arot ti trabahom, ngam sadot kapai. Anya ka di ti birbirukan niyo, sir. Luklukatan niyo mat dagiti cabinet. Kanti ref. Ayan nagiti prutas a ginatang ku itay bigat. Awan damatan. Ay, dagijay ka din na loom amangga, lansunes, kada apple, sir. Tapi nga naganang pailang. Basta prutas. Ayan dan. Alangan nakinan mo amin nagijay, kat nagadaw. Saan nga ta? Nga isudya impan ni Madam Ija Hospital? Anya? Impanda iti ospital di nagadaw? Siya ka pa iti pinaggatang na. Sikat ipinaggatang na kadagijay. Di ka man nagkatawa dita. Napanamngamin itay. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Caregiver. Iti napalabas sa paset, nalukoy ni Trixie ni Lester nga mapan iti ospital tapno maagasana. Idi dimteng da idiyay, awan pay da Claro ken Lucia. Inawagan ni doktora ni Claro tapno ipakaamo na nga adda ni Lester idiyay ospital. Napanmet ni Claro idiyay ospital, anang sarak kadagiti yayanda Lester ken Trixie. Adda met na isaw ni Trixie ken ni Lester ang nakaigem iti pusona. Aniya pay dagiti sumaruno ang mapasamak. Kalpasan ti sakit, ti kemo, ken dagiti pudno ang maiparmaak, mabalin kadi nga agbalbaliw ti puso ni Lester. No si kakoma ni Trixie, agtultuloy ka kadi tumulong uray no adupay dagiti palimed, ken riribok arumang ay, iti aglawlaw da, ikomento ti kapanunutam, takayat mi amaamuan no anya ti aramidem, no adda ka iti kasta akasasaad. No nakaigem daytoy nga istorya iti pusom, ilike yo daytoy a video. I-share yo met daytoy kadagiti gagayem ken, ay ayatenyo tapno makadenggegda pay iti, kasta a drama nga adaan iti puso. Ketno kayatyo pay ti sumaruno a pasamak, ag-subscribe kayo iti Ilocano Drama Masakbayan Channel. Ti Masakbayan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anya? Impanda iti ospital di nagado a prutas. Siya ka pa iti pinaggatang na. Anya? Sikat ipinaggatang na kadagijay? Di ka man nagkatawa dita. Napanamngamin itay.
Adamot impagatang na kanyak, sir. Impan na iti di ospital. Anyak naknakan ita ni Lola. Papayanapan mo't lang iti ospital. At, sakpay ti pinagkatang nakanakit yung impan na. Oh, apay anay ko lang kayo, sir. Ada ka di parikaw. Ay, di naman pagdamdamagan, tamastursuro na. Kumusta ka, apok? Nalpas ka numatan ti umuna a session ti chemotherapy anay sayang katkan ka. Imay kayo mat, Lola. Nasayat mat imarikriknak. Lola, sorry. Itisaan ko analapdan apan ang ririyaw kada kayo idi. Lipa temunday jay, apok. Oh, sorry mat no kinagura ka. Nakurangak iti pan nakaawat iti kasasaad mo. Saan ka dihin amad maditirik nam, apok? Saan mat, Lola? Ay, no idi pa'y lako mga imanugutak, iti imbaga ni doktor ang agpakemoak. Nalabit, saan aking maro kumati kasasaad ko? Si kantumot ngamin, apok. Takrot ka nga agpaagas. Napano ni madam? Adaman nadlaw ko, sir. Apay kasla imanos. Nadlaw mo kadimat. Adu pa'y tinyag na prutas. Wan nga rod, ado pa'y tiinyag na pagsukatan. Puro barupay. Sigod ka di alupot mo dagitoy, sir? Kasla saan samat? Baro dagita. Itala nga ron nga inggatangan nak ni Lola. Ngam adanadlaw ko, sir. Kasla nasingad ka ni Sir Larry ni madam. Idi ngamin ubing kami. Kanayon nga agsakit ni Larry. Isuak kanayon ti ayan ti atensyon ni Lola. Tanusan nga agurigor. Aguyak. Isumat lagayam, sir. Apeng impan nyo amin aginatang ko aprutas iti ospital, Lola. Di kay penangibate. Adda ka di reklamom? Idisi ka iditi ka na yun nga agsakit. Inted kumat amin ang masapsapul mo. Lola, Iso arumbeng nga ipaay kumatken kuwa na ti pagrabanga akas Lola na. itaman payakas to'y ni Lola. Anya nga tatinaknakan na. Masapul man yan ti laboratory test. Tapno makita tayo, no ada nagbaliwan lagi ti resulta. Ita ka din, Dok? 1. Ada umay ditoy ang mangala kadagiti kasapulan ang maala kan ni Lester. Kas kumaiti dara kan dadumapay. 1, Dok. Nakasagana mata kanayo ni Sir Lester. Maamuan tayo ita no epektibo tinaisayangkat kan ni Lester. Kasano na awan nagbaliwan na, Dok? Kaya ta sa wanday ta asaan na akabagayan ti agas. Kapilitan asukatan. Ay, kastagayam, Dok. Sapay ko mga rod, tamayat kan kwa na tinaisayangkat nga agas. Hello, Doktora. Nakaawag kayo, man. Maragsakan nak amang ipadamag. Amayat ti resulta tinao di a laboratory test ni Lester, sir. Agyaman ako una iti Diyos. Kan kastamat kan ka, Doktora. Husto tayo ko na kakabayatan nga umang angas ti tao. Saan tayo ang maawanan itinamnama? Nilangamin Lester tinaawanan idi itinamnama, Doktora. Imbag ta na kumbinsir yung matlaang nga agpaagas, sir. Dakkel unay ayamanag iti caregiver na, Doktora. Tsaka mo, no, kasano anak kumbinser na ni Lester? Amangan mat, no, da sa bali ang makagapo, iso nga imanugot matlaang ni Lester. Naitatisan ko nga amo, Doktora. Umayak man ita dita, Doktora. Sige, bye. Lola, awanan di kwartak. Ikanak man tada papanan mi karag ti barkada. Saan na para barkada ti pagbambanugak a kwarta?
Ingkakit di agbirok iti trabahom. Anya ko bakit ti sir kakatrabaho kat sa anak mo't anak katurpos iti kurso? Apay ngamin asim mardeng ka idi. Di mo ingaed tinagadal. Imbag ni Lester, tanakaturpos. Di namot la maaramat, ta inutilon. Saan nga inutil ni Lester? At dala ang sakit na. Isu nga rod nga da ija ospital. Hanggang saan na maagasang da ijay, Lola. Maagasan ko na ti doktor. Adula ang aproseso ti maisayangkat. Nga maagasan ni Lester nga apo. Kunam asaan ka amapan ita ija opisina. Apay nga ron anak karubwat ka, klaro. Babanak iti ospital. Mayat kano, ti resulta ti lab test kunat ni doktora. Awagak man nga ron jay taltalkak iti negosyo. Ta isupay lati makaammo ijay. Apay, papanam. Kumuyugak matkan ka. Mapanta ija ospital nga ayan ni Lester. Imbag man ta naglimpyo mo't lang ti utak mo. Sigud mat alimpyo. Nakulaapan la siguro. Mabalin ka di akabayatan ti kaadayo diti ospital? Inakbasit igatangan ni nanang ko iti agas na, sir? Nabayagan kayo ngagpaiso dito ospital. Saan ka pa gaya managawawid? Saan ko mat ngamin ang mabalin na panawan ni Sir Lester? At to'y ti sweldom. Kinkaigatangan ni nanang mo ako na. Agyaman ako na, sir. Agsubli ak tumatlang inton malam. Uray saan ka unay nga agapura nga agsubli. Ta saanak ba ta sumrek ija opisina kita? Agyaman ak manan, sir. Sige, panawan kayo nga rudan ditoy. Una ni Lolo asaan na sumrek kita. Apay nga awan dito eh. Nagkuyog da kan ni madam anapan iti ospital. Apay ka day? Nagkuyog da ko nam? Imposible. Apay ko mga imposible, sir. Dakas ka day? Kat apo ko damat, jay mapandapi na siya. Kiyamok namin kat sana kayat ni Lola ti Mariawan. Iso adi na kayat ti mapan iti ospital. Napanmat idi na minsan. Ada pa'y prutas nga intin. Nasaan ka day, sir? Apay nga rod nga grungiit ka ngay. Panawan ka malangan. Ay, pumanaw kayo, sir. Papanan nyo ka day. Tita kwarto ka hadang nga. Imbag taadda kayo adwa diti ospital, sir, madam. Nasaum ka no. Amayat ti resulta ti laboratory test ti apo ko mi, Dok. Pudno dayta, madam. Kaawatan ano itultuloy tayo tinarugyan a proseso ana isayangkat, mayatton ti amin. Maagasan matgayam ti apo kok. Pagyamanan mi unay dayta iti Diyos. Kan agyaman kami matankan ka, doktora. Imbag ta nakaawid ka matla ang anak ko. Kasano nga iti aywan mo? Adda namnama ang maagasan nang. Naisayang katan ti chemotherapy na. At da ka di pa'y iti ospital. Kasano nga ron ang nakaawid ka? Adda iti dagiti agasawa a boss mi nang. Nagpakadaak ngam agsubliak matlaang inton malam. Nagbaliw ka di mo laang jay kunam a kinaunget na. Wanang. Naungat la idi gapu iti kasasaad na. Dakkelan tinagbaliwan na. Nasaya at mat nga ron nun agbaliw anak ko. Ang adaman madamag ko. Kasano no maimbagan ti aywan mo. Caregiver da kakadipay. Ha? Aywan anya. Kasano nga agpaiso no maimbaganan? Asino pa'y nga iti aywana? Kumusta kan apok? Nakasaomi ti doktor mo. Ket mayat ka nun ti resulta ti amin. At dagimin awaan tirik na, Lola. Sa anak unayin nga agulaw. Kan makaturog ako ni tinasayaat.
Senyales at talaga nga agimbakan, apuok. Wan ka nung arod, Lola. Iso na lang. Tanda ka no agas ang masapula kanayon ko at tumaran. Sana bale, gatangan tayo dahi nga agas. Kunaklakit din. Noon namnamak gapoy tirigat ko. Maulawak. Diyak pa yun makaturog. Kaslapay at damang manggag ko nga awang diyak maawatan. Gapo siguro, tadi ka makaturog ako nam. Iso akas laad daawang amang manggag mo. Agsubliak manan ni ospital nang umayak to manan. Ay, uwanan ako. Aganos ka taada ka nga ro trabaho. Sana bale, takanayo mo't nga umay dito iti kabsat ko. Amang kita kada kayo. Umay kalatano at dawayam, tamaihiliwak mo't kang kaanak ko. Wanang, di ka agdanag. Tauray siya, mailiwak mo't kada kayo. Imbaglakit din tasan akim markaro ti sakit ko kabayatan ti kaawan mo. Iso nga rod agat gatangag amin nga agasyo. Tapno masigod, nana. Anta ka di mo't lang nagbaliwan ti kanayon nyo abisitahan ni ospital, Lola. Panagkunag kat awanan ti namnamara jay. Saan ka nga agsaw iti kasta iti apukok? Apay ko mga awan namnama na ako nam. Nagbayagan nga iti ospital. Di damot la pagawidinan. Pagawiden dan to inton maimbagan. Alangan apagawiden dan no saan pa'y anasaya at ti kasasaad na. Isakit nan samot tanda dyan nga inutil. Anya ti iday-dayamudom mo. Awan. Umanawak man langan. No amokla ko maasaan na pudno nga apuko ka, Lari. Si kalakit din tinangipapaayak iti panagdungok. Madlaw ang nagbaliw ti panakilangan ni Lola kanya. Kaslad dasuron na kanya kon. Apay nga ta. Anda ka di inaramid ko adi na kinayat. Awan matamok. Magdawak. Tapay nga masidagmutan tirik nanay ti dadya nga inutil. Nakitam ka di tay kartib si kakatulong. Hey, putsilyo ti aramatak dito'y kusina, sir. Sana karteb. Saan ko adam damagan noon niya ter aramatam? Ti kunak, no nakitam ti kartib. Ijay tokador, ijay salas ti pangkitaan nyo, sir. Hinkabil mo ka di ijay. No, saan nga ijay? Iti istante, sir. Inakman kitaan, awan gamin itekan. Ijay ti ayan ti kartib nga amawk, sir. Apay di ka makaid na. Ano ti pakariribukam? Inted ko kadikan ka jay adoption paper. Saan ka di nginted konken ka? Apay adamagam no inted mo kanyak. Jakmeten malagip tinangikabilak. Inuwaram samad. Kasanon no makita ni Larry? Makita na nga ta. Adda ka di ijay balay, idi imayta. Tsaka mo, no da ijabalay, wano rimwaran. Anya nga ta ti epekto na kenkwana. No makita na dayjay nga adoption paper. Imbag, no saan ang negatibo ti epekto na. Andaman nga tan romsa parikot, lukas kasanaw. Si Kantomat, nagararamit kay ti sakit ti ulo. Umuna aksa, tain nakitaan. Amangan no naibatik ijay salas. Mayan na tadaya kartib. Kita pan amin ka nagiti tokador kan istante. Nih, nga na ito. Pasaak man. Certificate of Adoption. Larry Viernes.
Itid mo kanyak dayta a papel. Saan mo apakibiyangan dayta? Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy te serye tayo itaalawas ana pauluan. Caregiver. Iti napalabas apaset, inbaon ni Nana Lucia ni Larry nga agatang iti prutas. Saan ana amuan ni Larry nga dagitoy a prutas. Ket maipan idiyay ospital para Kenny Lester. Kat idi naawatan na tipudno a panggap dagitoy, nas daw ken nasakit tinakam na, iti panagmayat ni Lester. Ad-adda kadi arumang ay ti panagbungtot ken panagap apal ni Larry. No si Kakoma, may lasinom kadi no siya sino ti putno amangayat, ken siya sino ti aktagikwa laeng iti sakit ken panakaburak, ibagam kada kami ti kapanunot ti komen. Tanalaka ang makita ti kaasi, ngem narigat mailasin ti pudno, apanggep ti puso. No nakaguyog tirik na iti daytoy apaset, ikanyo met ti may sa alike daytoy a video. Ibingayo daytoy asarita kadagiti, gagayem ken kapamilyayo tapno, maamuan damet no kasano, a mabaliw ti puso ti tao, no adda sakit panagbuteng, ken panagap apal. Ket no kayatyo pay a maamuan ti sumaruno, a mapaspasamak, ag-subscribe kayo iti Ilocano Drama Masakbayan Channel. Ti Masakbayan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Ano na lang yung papel? Masaat mo? Certificate of Adoption. Name of child, Larry Viernes. Itid mo kanyak dayta a papel. Saan mo apakibiyangan dayta? Nabasa kong tinakasurat iti papel, Lola. Ampunak matgayam. Apay adiyo imbagbaga. Nabitla ang anakitak daytoy a papel. Induldulin ni Claro. Tsakla yung pagaro. Sana kapudpud no a Viernes? Ngam saan da kamot nga indumduma. Pudno aka pamilya tinangibilangan mikan ka. Iso akasta ka kumamot kada kami. Mapanak pa iti kwarto, Lola. Pimanawan. Nabasa na kat nga rod ti adoption paper. Sapay la kuma. Ta saan a negatibo ti ibunga na ken kuana. Pudno ka di tinangag ko asaritaan nyo ka ni Sir Larry, madam? Yan tangay nangag mo. Ilibak ko kadipay. Tsakla impagarop, madam. Kiamok kat pudpudno nga anak ti anak yaw. Oray siyak. Day tamat ti amok. Idi pa'y gaya man nakita ni Claro dayta a papel. Ngam inlimod na kanya. Nasingpet ni Sir, madam. Di na siguro kaya't amadadaal tinapintas alangan-langan niyaw. Iso nga inlimod na. Huwan. Ngam idi makita na. Amas ipatpatid ko ni Larry ngam ni Lester. Impakitanan. Anya nga tayo ti aramidan ni Sir Larry, madam? Dayta, ti saan ko nga ammo, Aisa. Maragsa ka na. Tamanipod na isayang katkan katiki mo. Madlaw tinagbaliwan ti bagim. Limok magkansim marantakan, sir. Dahitoy, katdakal nga utang ko anay bag-anakam kan ka. Miss Trixie Santiago. Unay daytan, Mr. Lester Viernes. Pudno matimbagak. Nusan ka ngay may jay balay. At daak pa'y laang siguro jay nga agririyaw. Nukas nga adda makisaw kanyak. Takagurak no adda mangibaga kanyak nga agpaagasak. Malagip mo ka di pa iti imbarsak mo ti baso kat naibal lang ti gatas mo. Wen, kat inananusam a pinunasan.
Imbagampay, nga imbag, tasan nga isbo. Kaya't kalaang nga pagkatawaan idi, tanakaungungat kamot ngamin. Iso nga ulitak ti agyaman kan ka. Sir, papanawandak ka din iji balayo, no maimbagan kan? Madlaw ko analiday ka unay, sir. Saan mo ko mapagladingitan tinadoktalam? Sino nga tadag itidadakal ko? Apay nga impaampundak. Amangan no marigrigat da, sir. Isu nga impaampunda ka, takayat da anasaya ti masakbayam. Kasta nga ta. Kastamat ti kaduan ang mapaspasamak. Uno saan? Disgrasyada ti ina. Isu nga impanda ije balay ampunan, tapno di ka asi ti ubeng. Daksang gasat. Tanatay dagiti nangampun kanyak iti aksidente. Imbilang da ka ma it akas pudpudno nga apu ko da, sir. Nasingpet da ken ka. Kasta ka kumamat ka dakwada, sir. Nalabit ako no ti imbaga ni Manang Aisa. Nga mga no marigrigat dagiti pudpudno adadakkel ko. May saat mat nga ro na marigrigat no bilang lang. Imbaglakit din tanasingpet da lolo ken lola. Ngam, siyak, naglablabesak. Kan, ura dagiti nararamit ko kan Lester. Saan anasayaan? Kan, isupay ti pudpudno nga apo ko da. Nakita makadimot lang ti adoption paper. Wan. Idi nakadano nak diti balay. Nakitak nga igam ni Larry ti papeles. Inalak ang nabasanan. Unakon kat. Imbag ano saan ang wala? Saan ba't? Nadlaw ko ang naglidahay ngam awanen maaramidak. Di kan tumat na kan anad. Saan ko ngayon ruar na dya papeles no saan naga po iti aramid mo? Naamiris ko ti bidot ko. Idi inruar mo day jay a papeles. Rauman ka, tanagtalinaad ti kinasaya at mukan ni Larry. Kat ikagumaak atuladen tinasaya at akababalin mo. Klaro. Agyaman na, tanakapagpanunot kamatlangan. Kunak no iwalin mo kas apo ko ni Larry. Maisayang ka ti maudi, Kemo, Lester. Numayat to ti resulta ti laboratory, mabalin yun ti akawid. Follow-up check-up to langan ti sumaruno. Kasta ka di, doktora. Maimbaga na kon. Adamat laagas nga itat ko kan ka, kabayatan nga da ka iji balayo. Saan mo ko maaliwayan ti agtumar? Mabalin ko ka di ti agsubling agtrabaho, doktora. Basta saan ka nga agpuyat. Kan masapol atong palam ti ibaga ti dietitian mo akanam. Matungpal, doktora. Tungpalak amin abilin nyo. Saan ko nga imbaga ka ni Lolom ama discharge ka ita? Sorpresa hamlat ta ida ni Jabalayo. Wan, doktora. Awagak langan ti driver me. Taiso ti mangsukon kada kami. O sige, Lester. Hello, sir. Nakaawag kayo man? Manang, mangisagana ka man dita iti aduan na imas amakan? Umayto ka di alaan ni Trixie, sir? Basta mangisagana ka. Jay, umanay apara ka datoy amin, manang. Ay, ita ka din, sir. Biglaan mo't day ta pa nang ibagayo, sir. Imbag ta nabiitak pa yan na kitchenda. Basta ka di, manang. Madamdam ha, ada ni Trixie dita. Sige pa, manang. Bye. Aling arod, sir. Bye! Nagpaluto mo't ni Sir Lester iti ado ka no amakan, madam. Umayto ka no alaan ni Trixie. Oh, kasta ka di. Amangan no adda sa nga ili na amapan ija ospital.
Isu ti agpapakan iti sa nga ili na kat ospital dayjay. Ay, amumatan ni Lester. Ado ngamin, dagiti gagayam na. Sa bagay, man nakigayim mat ngamin ni Sir Lester. Gayim nan samot amin na kaupisinaan na. Ala, agluto ka nga rudan. Ang mga numasapa nga umay ni Trixie. Ang aguray ka. Apay ako na nga umanay kanu kada tayo amin. Ang mga no agpada ti bilang tayo, iti bilang ti nga ili na ija ospital. Kas tanga-tanga agpaisaw. Pagdamot nagungur alugan. Asino nga ta? Adda ka din na panad ti driver kat kasangsangpet? Diyak namin nakita itay ti garahe no adda ti lugan ijay wenno awan. Awan mo't nang ibaw na kenkwana. Apay nga erwar na tilugan. Napanan na ngay nga rod. Lola, Lolo, adda kamin. Adda kayon, apo? Ay arakupan ka man, Lester, apo. Ay, di mo pa'y imbagbaga nga agawid kagayaman. Naimbagan kan, paro. Ay na, agyaman tayo iti apo. Lolo, nakaluto ka din ni Manang Aysa. Mangan tayon, tamabisina kon. Adda tayo amin dito kusina. Gamapay nga awan ni Larry. Adda siguro ijay kwarto na, apo. Siyak man ti mapan mangayab ken kuana. Sorpresa ak ti kasinsin ko. Anya nga tatimakunan ni Larry no makita na ni Lester. Sigurado mas daaw. Di na namnamaan na naimbagan gaya man ti kasinsin na. Manipod na amuan ni Larry ti pudno a kinatao na. Saan una yan arimrimwar? Nangrik na siguro. Namnamaak nga agbaliw tirik nana. No ipakita tayo a kapamilya ti pangibilangan tayo kan kuana. Pasino tagtok-tok-tok? Inakilokatan. Lester? Si kakading agpaiso? Wen, siyak day to'y insan. Saan nga lalya? Ay nada kami namin idyo kusina. Ngam nadlaw ming awan ka. Umay ka, intayo mangan. Naimbagan kan, insan? Agpaiso ka di makit-kitak. Agpaiso, insan. Ala, umay ka, tayo mangan. Sige, umaya ko ni insan. Kaya't ko nga alam dahil akong daway, gagyaman ka na kayo, lolo, lola. Oray di dak apo ko, imbilang daklat ta, apod-pod nung apo ko yo. Kasanuan amuam ti palimod ni lolo, insan? Amom ti palimod ko, Lester. Un lolo, idi ngamin adda ipagpabirok yu kanyak apapeles, idi ayan dagiti papeles yo. Nakita kong ti adoption paper. Ha? Kaya't mo asawan? Amomon nga amponak? Di mala nagbaliw ti tratom kanyak, insan? Un insan, awan basol mo, taubing ka pa'y idi. Anya nga iti amom, kat ubing ka kat ngarod. Agyaman ako na kada kayo. Nagsisingpot kayo. Tuladag mati kinasingpot yo. Sir, inak kumapay pa Sharon ni nanang ko. Itulod kan, baba ni tilugan ko. Ha? Ay, kababain mo't sir. Agmaneho kayo adin na oras? Anya ko ma, umayak mat ijay balayo. Oray, umyantay jay, nulakit di palubusan ni nanang mo. Awan mo't ti extra arom apagturugam ije balay mi, sir. Kababain.
At damat siguro datar ang mabalin na pagturugan? Kaya ti maturog iti datar, sir? Apay kit din asaan. Nang, ada kami. Kadwak ni Sir Lester. Naimbagan ka din ti boss mo, anak ko. Gapu iti anak yo, iso anak paagasak nana. Gapu iti anak ko. Anya ti kayat yu asawan, sir. Agayatak iti anak yo, nana. Ha? Palubusan da ko maamangaram iti anak yo. Maikarikad iti anak ko ken ka, kat marigrigat kami laeng, sir. Di na ko maawagan iti sir, nana. Siyakit di at timang damag. No maikariak iti anak yo. Ngamin, ada sakit ko. Saan ko ang mainakman dagita bambanag, sir? Adda kada kayo dayta. Kidawag, adi na ko maawagan iti sir, nana. No adda pan nakabalin na. Kat anak, tiyawag yu kanyak. Apa yakas dito imbagam ka ni nanang ko, sir? Dakas ka di. Manipod imay ka dito'y balay. Nagayatakon kan ka. Ha? Apa yung narod anak kaungungat ka idi kanyak, sir? Agsipod, tadyak pa'y nakita dagiti nasaya at atalugading mo. Anya kumangay dagita at alugading ako nam, sir? Si kalakit din aya. Sir ka, sir. Sa anak mo ta maestro. Lester, kunamlatan. Naimbag nga rod, takayat dakpay nga agyan dito'y. Kat, awan mo ten pumpunasak, awaris mo. Naimbagan ka mo ten, sir? Pakaragsakak ti kaadam. No di naksumbatan. Naliday ti lubong ko. Saanan akas itaan naragsak. No addaak itinenam. Saan yung kadi apawilan ni Sir Lester no agduyos ka ni Trixie, madam? Nula kat takayat dati tunggal maysa, awan dakas na aysa. Sa bagay, madam, no saan aga po ka ni Trixie, ang mga no adapay la dito'y aruman niya, wadi pa'y naimbagan ni Sir Lester. Day tamat ti ko na ni Claro. Iso asaan mi apawilan, no agin dayat daadwa. Naragsak ni Sir Lester manipod na imbagan. Kunana asumrek pa yan, ija opisina da ka ni Sir Claraw. Sumbatan nakmaten na, Trixie. Anya ka di pa'y ti aramidak. Tapno maipanaknak ko ti panagayat ko kan ka. O sige, tapno di mo mat ko na. Sungbatan ka nga roden. Agyaman ako na, Trixie. Duata mutlangan. Kat sikat ti agbalin a caregiver. Iti bangunan ta pamilya. Masiguradong ka di asaan atubang da lolo kan lolam? Huray asino ti agdapdap pa. Awan makaipawil iti ayan ayat ta. Ibagakit di kadakwada ngagkalaysatan iti mabiit. Ha? Kalay sa adagos? Awan matlapapanan na no di kasta, Trixie. Isong agkalaysatan. Kablawan kayo, Insan Lester, kan Trixie. Sapay ko mata manayon tiragsakyo atwa. Agyaman kami, Larry. Agyaman kami insan. Ay na, bagay mo ti bestman. Iswasi ka ti pinilik a bestman ko. Agyaman na kiti panang pilim kanyak. Ikaret, agbalinak ang nasinpot na kasinsin mo. Wen, insan. Awan tinasaya at amasakbayan ti tao. Numadi ti kapanunutan, kan aramid na. Ikaret, agbalinak mo't ang nasaya at akas kada kayo, Insan. Iti daytoy apaset, nabuklan ni Lester ti maysa a papeles anang iparangarang iti pudno maipanggep ken Larry. Idi naawatan dagiti adda iti adoption paper
Nagrugi ang nalukayan ti panagawat na, iti pateg ti pamilya, saan laeng agapu iti dara, no di gapu iti ayat ken panang sing-singpet. Kabayatan dayta, naimbag ti kasasaad ni Lester, nakasubli isuna idi ay balay, ket nagrugi met an naurnos dagiti nadadael a, panakikay kaysa iti uneg ti pamilya. Iti kabusurana, pimigsa tirik na ni Lester ken Trixie, ket naawatan met ni Larry ti pudno, apateg ti kinainsan ken kinapamilya. Itaan na ipakita ti pudno nga ayat, panagpakawan, ken panagbalbaliw, aniya ti naadalyo iti istorya da Lester, Larry, ken Trixie. No adamit oras anariknam akasla, nailaksid ka weno sa angka, anaan-anay, kasano ti panagbangon mo. Ibagam kada kami iti comment, tadakil ti pateg dagiti kapanunutan nyo ken dagiti leksyon na naalayo iti daytoy nga istorya. No nakaigem, iti pusom daytoy a panagpatingga, ikanyo ti like daytoy a video. Ibingayo met daytoy, kadagiti ay ayatenyo, tapno maamuanda, ati pudno a pamilya ket, saan laing a maipateg iti dara, no di iti ayat, panagawatan, ken panagpatawad. Ket no kaya tiyopay ti ad-ado kasta a drama nga agtudo iti puso, ag-subscribe kayo iti Ilocano Drama Masakbayan channel,